Кыдз видзны йӧзӧс наркотик рекламаысь, сёрнитісны республикаса Канму сӧветын. Регионын тайӧ мытшӧдыс зэв тӧдчана. Сыктывкар, Ухта, Усинск, Печора, Инта да Сыктыв районын матӧ 100 процент инӧд торкалӧм ӧтуввез пыр. В целом мы видим, что уменьшается количество надписей, которые происходят. Да, конечно же, это и профилактическая работа. Ми аддзам, мый лоис этшаджык гижӧд, нуӧдам удж, сӧмын ӧтуввезйын эм на татшӧм реклама. И том йӧз ылалӧны, и колӧ бырӧдны оз нин куш гижӧдъяс, а магазинъяс, мый наркотиксӧ иналӧны. В результате предпринимаемых министерством мер в отчетный период времени на территории республики задокументирована деятельность шести интернет-магазинов. Республикаын пасйӧма квайт интернет-вузасянін, 25 преступнӧй котыр бырӧдӧма. На пӧвстын 32 морт, унджыкыс Комиысь, ӧти Тюменьысь. Коми МВД Россияын нёльӧд местаын наркотик да преступникъясӧс бырӧдӧм серти. Торъя ёна майшӧдлӧ, мый наркотикъясӧн дурӧны челядь. Медся ёна тайӧ тыдалӧ Ухта да Печораын. Нӧшта и Сыктывкар, Воркута да Сосногорскын серпасыс омӧль. Кокни деньга нажӧвитігӧн ныв-зон оз мӧвпавны кывкутӧм йылысь. Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти регионын уджалӧ челядь да том йӧзлы информационнӧй безопасность шӧрин. Медшӧр могыс — видзны челядьӧс инӧд торкалӧмысь. Кольӧм во ӧтуввезйын дӧзьӧритӧма 700-ысь унджык листбок. Достаточно большая работа проводится со стороны образования. Ыджыд удж нуӧдӧ велӧдӧм туйвизь, торъя подростокъяслы. Шуам, кольӧм во помын дӧзьӧритӧма 90 прӧчентысь унджык велӧдчысь. Та серти вӧчӧмаӧсь кывкӧртӧдъяс. Комиын дзоньвидзалун министерство юӧртӧ: республикаын нарколог дорын учётын сулалысь челядьлӧн лыдыс содіс.